Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Tomon arve kethe parpik ajok ke-ongdung hem rit kanahokdun. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Lumarchi Teron arong lapen Masereng Timung arong ke-ongdung ahem lapen kove thengpi thengphrang kanahokdun. Sonsi kedamtang arni phai 14 arni menmen tomon kethe kevang pen ajok ke-ongdung hem rit kecho-e kachosom thengpi thengphrang kove bithi pen chenglok ke-ongdung ason nahokdunlo. Jasemet hem kanahokdun amen lake Bida Teron ahem, Habe Teron, Rasing Ingti, Rasing Rongphar, Habe Rongphar ahem pen chenglok don pho throk sose ahem rit nahokponlo. Sonsi local MAC Avijit Kro lapen Team Karbi Anglong atum tongsekot pen kecho kejun lapen kedo kethakji aphan nangrapvek nangji pusi pherangke athengno choningriponlo. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Neli non kedobom ke Lumarchi Teron arong lo, lapen ke neli men ke Bida Teron. Pen non nelitum along ne ithe na choningridun kangtung lapu helo. Neli kopi akesung pen, kopi akeboi pen lone, neli lason aghotona pholoklo. Lasi neli kesung thektik keboi thektik apot, neliphan Team Karbi Anglong lapen CEM, EM atum aphan mate netum kachinghon asar Avijit Kro aphan akerap kachohang kangtungsi nelangtum aphan choningridunlo. Tangte labangso tomon kethe pen ajok la hem abang keponpinlo, laso along kopi pilo kanahokdun kedo ka? Laso along nelitum kanahokdun abang ke sok sang ta nelitum nahok-etlo. Lapen pe ri punon kecho kejun aphule aphukok anta nelitum nahok thailo. Tove todap ta nelitum do thai ave, thak thai ave, rongbong si nelitum tot phronglo. Lasi laso kerap kachohang kangtunglo neli ke. Tangte tangka lason akereng kanahokdun lason tame doma? Tangka poisa akereng anahok abang ke nelitum along ke keduk keboi apot tangka poisa ke ave, seta sok sang abang ke do-an api seta nelitum aphan nangnahok pi-etlo. Sok sang la ko-an dui kanahokdun laso tomon? Nelitum sok sang ke bisi ko ta mun koi thom ke bak si do. La-an ke nelitum sok sang nahokdetlo. Pe ri ta thu le long ke long. Ning non, nanglitum aphan si nangchoningrilo sar atum, lasi Team Karbi Anglong atum aphan, EM, CEM atum aphan, mate la methang local MAC Avijit Kro sar aphan sitame nangthanpik tha pusi neli ahin pen nangchoningrilo, kardom. Rongtheso Rajesh Teron ahem pen pangthek thekthe atum hem kachokim a-ingchin chonghupi-et. Tarlangso pen kachikoinot Rongtheso Madhop Ingti arong amekar Rajesh Teron ahem pen hem kekimbom a-ingchin pangthek thekthe atum chonghupidet pusi birta riponlong. Monit aning chinine, sining aning thek un-e pu Karbi sarlamthe kipu atengsi pini chekok pemedetlo. Diphu Tarlangso pen kachikoinot Rongtheso Madhop Ingti arong amekar Rajesh Teron ahem hem chokimbom a-ingchin pangthek thekthe atum inghupi-et pusi birta riponlonglo. Tangte non alanglitum pen nangkachethandun alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Ko-an apor pen tong rot kangbo-ik ne? Apor abang patumi adap neli abang school chethondundunjui le he. Amat anpar ke adap angko ta chethek anglong le. Anpar ke school pen nangkele ke baji isi lo. Baji isi nangle pen lo kai asonsi hormu chechek pro ya le he. Amat tumi abang erot theklongledetlo. Apeng abandil pen masi pondetlo. Lason thakthak si aphrang ta hedi ladak laso hem nangkekim cheng tame bandil pensi kangbo. Lachot ta kali ako ita tame nelitum chehisabe chebivetlo ita ta ingbolo. Anke la pine rong arlo tame pine hormu kangbo lason ke do-o he. Sitame lasi lake mapak le pon abang aling sitame hedi mo non phi son chomathathe dia si keme. Mane ako mo non phi keklem kethek longlo pulote labang ke ingsai nangkokpo. Adai tame adai tame lake hang nangkokpo. Lasi nelitum ta kedo-o le lahai abang ke kechikim le kachenam kali. Nelitum ta nane pen longchompo, chovanpo lasi choklem iya le. Sitame lahai hormu kangbopo abang ke neli mata chipu thekthedetlo mane ining hedi ining ke-oi he. Mane hem chepatang aphansi kevan-iklo non du abang he. Koson koson pen tong kepondet ne. Kevantang pu paklang tha. La kevantang ta kanghuji aphan agom do ma nanglitum? Agom do mane la kevan ke penang do nelitum ladak tame piece phli ne piece pho ne abang epondet. Labang ta in piece phli ne piece pho ne kepondet dak avedetlo la. Nelitum ke hiche se che sabet asi bi mati. Amatsi ke laso arni abang la rot ingbolo, ingbodet pen ma lata ingbo ibonpo ya le he. Amatsi ke hisap lo hala epeng abang ke plok ikjoklo. Hala epeng ta ave-iklo he. Epeng abang avedetlo plok joklo, pondetlo. Lake ante rong tebok terai atum le kanghu pu mate lahai atum le kepon ke kali bo. Chinidundedetlo tebok terai ne mate akahelo sor ne kopine labang pangthek thekthe atum abangsi pondetlo labang. Alang abang chininedetlo labang. Theklongledetlo mati, koino daklo. Lasi mo non aphi tame kanghu abang avedet nangpo. Lalo mo non aphi tame kanghu abang abangke lama jok le inghu sitame ingtonkok si kemelo. Amohor abang pangthek thekthe la lapu ke koidamno. Mane amonit atum aphan ne theklongledetlo mati. Ahormu abangsi ingbo binlo. Ajo kali ke di. Ajo kali lake. Narlong. Adap angko ta neli chethek anglong lang. Amatsi nelitum abangke school chethon aporlo. School damruplo. Amat tumi ke neli hem oso ta ok rengno, ma neli ta inghong unkoklo he. Laso kanghong unkok ajoine ma la neli phi abangke koson pen tong kepondet ne. Ingbo detlo ahormu abang. Kurusar Mensing Ingti ahin pen than 2000 banta kethonpon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomrui Adorso Babusing Kramsa arong amekar Kurusar Mensing Ingti ahin pen than 2000 banta kethonpon. Arni phai 15 arni Volongkom Aji Bomrui ahavar Babusing Kramsa arong amekar Kurusar Mensing Ingti ahin pen langroi langjeng along than 2000 banta kethonpon. Than 2000 arnam amen lake Chomna Sarpo, Bomrui Sarpo, Inglong Kehai Inglong Kiri, Ingdangkara Kongjuk Athan, Mirdo Athan, Langpi Aroi lapen Kopili Aroi, Amtereng Than, Mohamaya Athan lapen Phu Longchak, la than 2000 athan aphan Kurusar Mensing Ingti ahin pen ardom ardi ponsi langroi langjeng along banta chethondam. Tarik 15 May achiklo lapen 2004, neli Kurusar ahin pen kabor-i banta kethon ke lapu helo, lake neli methang jongjong kamatha mate kamonthi laso alam kali. Imang along kethan ajoine lasi neli banta than 2000 aphan neli banta chethon nangkoklo. Lasi pini arni dode sangse pen neli dihin kerung tame, Bomrui asor tame neliphan nangcherap chetudunlo, lapen kasomari tame nangcherap chetudunlo. Lasi neli pini laso banta kethon tame aphrang kachesik mek do, election aphrang neli banta thonji pulo un-edetlo. Dihin katiku ajoine amat neli thon un-edetlo. Lapen non neli dung do, sarlat atum tame nangcherap chetudunlo. Senar gaonbura tame nangcherap chetudunlo. Rong asar dolo, lapen kurusar dolo, lapen nimarli atum tame nangcherap nangchetudunlo. Lapen neli laso banta kethon kelo abangke je lapu helo, ilitum laso doan ajakong pen, than 2000 kepha ajakong pen ilitum solang do, rengdok rengni nangji, inglong atok ano kedo-an tame, lapen pirthe arpum kedo a-Karbi atum an aphan tame, ili a-Karbi an aphan tame neli rengdok rengni nangji pusi banta kethonlo. Okol neli methang jongjong chomatha le la banta kethon kali. Lasi pini alanglitum media korte atum ladak aroi along ajeng along nangkahumridun pen, ladak amohor nangpangthekdun pen, alanglitum aphan tame choro parlo. Anose media korte atum tame anose ningkan suri ningkan pharo achethe pading thunang, anose media atum tame pathe thunang. Lasi neli banta kelo abangke than 2000 labangke Chomna Sarpo, Chomna Sarpi lo, lapen Bomrui Sarpe, Bomrui Sarpo lo, lapen Inglong Khai, Inglong Kri, Inglong Dangara, Kongju Athan, Mirdo Athan, Langpi, Kupli, Amtreng, Mahamai, Phulong Chabarnam. La-ansi neli pini banta kelo, lasi non inglong an le un-elang, non aroi along lobomlo, non nelitum inglong tame damlang, lasi kadokave aphan tame choro parlo lapen rat atum la kurusar aphan nanglitum la than aphan nangcherap chetudun nangji, neli kedamtang an tame, bap amung keseng tame, met mesen pibomlo, lapen non ako keseng bap amung akimi non neli longbomlo, lasi non neli dak tame langroi along mate than along neli thanji, kedamtang news along tame longlo, kimu kecho pen kithi ta dolo, neli light, news light along longlo, net along longlo, laso abangke neli pini amatsi dak ke kosonsi itum kachere nangma, mate koson akimu kechosi kereng nangma, la neli pini amatsi dak rat aphan nangtum angnosi laso abap amung kedolo neli than-ikdetpo, nanglitum kimu kecho kevai pote ajo amat chuphiri, ajo ejo bisi akangting along binangpo, laso kimu ake-et jongsi do pulo tangte nangli chochedet si keme. Lapen kimu ahan nangli tunvekji pulo tangte nangli piloma, hipi jokdun nangji, lapen hanthor pidun nangji. Jongsi laso kangri dokok pulo tangte, rup alek tame arnam tame kekrekkrek si jun nangji, arloso lo pulo tangte joi pho pajun nangpo, pinso pulo tangte joi throk pajun nangpo, lake hospital ke un-e. Lasi neli kurusar pen ningjelo, rat aphan pini rat angkang along neli lam ponlo, lapen jongsi news kelongle atum te nanglitum che-call che-ol mate laso pen call alanglitum aphan pachetak melo, lasi neli ahin pen choningri, lasi kimu kecho nangtum phot kevai pen cho-ikri, lapen adovai abangke nangtum arideng dokok tahai rup arnam nangvelo. Lapen ako adunthu phurui karchu chu tame neli Tarabasa, lake neli theklonglo net along, alanglitum kachini ajoine neli tame so baba mung kelongle ajoine pachini thekdetlo, lasi pini neli banta kelo alogot neli arnam athengno si ningjelo, phurui karchu pulo tangte nanglitum tongsekot phelang kok sirkep rak nangji, lapen hon-er kok sirkep rak nangji, lapen Durga Puja along kejor abom somar nanglitum namra hem chibirep si meji, laso abom aduk lake kor mate karchu along teinoi lapen me aso kei choknoi. Lake pherem nangnelo, kurusar aphan inghong nangnelo, kurusar aphan inghong ako si hala angphor along kelutlo pote phurui karchu kereng un-e. Lasi neli ahin pen pini laso adovai tame, ababa mung tame pachinilo, anse rat atum tame nangrap nangchetudun nangji, laso adovan kaparengji aphan than krini kepha Karbi aron ban, adhormo kaprek aphan neli sorsase, pen adhormo kaprek atum tame nangcherap chetudun me, non neli la sai hem, la doan kekimji aphan tame neli rat along chorung chorek nangkok tahai. Lasi nanglitum dihin abang mane sapho saket tame rat angno neli nangchorung nangkok tahai. Ningme ningdo lasi nangtum tame nangrapdun nangji. Lapen arleng ethe aphan tame neli news along bar bar tame chupulo mande angno ke letong nelang alangtum nangrap hai. Ba nangrapji mene. Ba nangrap kangtung kedo tame neli chingkidam tong ne. Komatne dovai nang-en, komatne ke se chak nangji, mane ke neli hem angtha laso alam mane damune delo, lasi CM aphan tame neli pini doan la banta kelo alogot neli choningri, alangli tame neli la doan along nangkelangji aphan, mate laso abang khei pai mondir pulo seta mondir kali, lake sang alang ahem, lasi alangli tame nangkelangji aphan choningrilo, lasi news light athengno neli ningjedunlo, lapen lam pangrum angno neli ningjedunlo, lapen EM, tu, ladak local EM, Madhuram Lekthe aphan choningrilo, alangli tame sai chibikok ra, laso than krehini aron ban arnam parengji aphan, dak nangkehumri aphan, alangliphan tame choningrilo, lapen laso arnam athan krehini kepha parengbom pote, solangdo atum anose baba mung longlang, lasi la-ansi neli lamthe than chotlo. Drugs pen pen banghini abangphu atum Khatkhati Police arideng kachingnang. Kedamtang arni phai 14 arni SDPO Bokajan Rustom Raj Brahma kapinkhat pon ateng pen Khatkhati Police atum kiri kakuruk asai dengsi honthe meme drugs pen pen banghini abangphu atum aphan nep ingnang ponlo. Police atum joijoi pen birta kelong pon ateng Khatkhati Police Station SI Deepak Lahon, SI Somdhan Sorgiari lapen ASI Biman Chetia atum pen Dudu Colony Lahorijan edon ahem along kiri kuruk damsi banghini abangphu atum aphan drugs pen pen nep ingnang ponlo. Police arideng kachingnang chek atum amen lake Samsul Hok alias Bablu, Manish Tati atum aphan lamhoi pabon ponsi hem kangsam thap ponlo. Dudu Colony malom penang an akulat ke drugs kejor abehak keklem kanglumpik ajok kedamtang ningkan hini aphrang apor Karbi Anglong Autonomous Council pen tame aron re pen kedo atum aphan katharle asai sitame deng ponlo. Bonta drugs abeha pen chenglok kaprek kaprek aron re asai keklem dopiklang. Lapen Dudu Colony along katharle tang adim non puthot aron re pen dothusi aron re pen drugs abeha klemthulilo pusi raikom saikhi atum pen pachini pon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Moholdar Tenson Teron ahin pen Deithor town pen kekang adong Rongsangti Tiniali an tovar sand gravel kethok asai kedeng pon. Deithor town pen Rongsangti Tiniali an akele tovar kaheno parpik ajok school college student atum lapen rong arat atum keso ke-un-e ajok ajo phirlo ta labangso atovar si chehelat ponlo. Lapen labangso atovar ke Diring Kohora Dolamara Lengthor atovar lo, lasi akele kaheno parpik ajok Deithor VDP kekang adong VDP atum pen chelangpet pen Moholdar Tenson Teron ahin pen choningri ponsi pini Tenson Teron ta amethang akhei adat pen Deithor town pen Rongsangti Tiniali an sand gravel kethok asai kedeng pon. Sitame Tenson Teron ke inut businessman chotlang pusi havar arat atum pen ningje pon rinti. Jasemet ke sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso atovar ke langchari nangji apotlo, sitame moholdar Tenson Teron ahin pensi Deithor kekang adong atovar ke sand gravel thokpi pondetlo, lasi havar arat atum pen choro rintilo. Lapen moholdar Tenson Teron aphan arnam ahirjume sitame pi pajir ponlo.